Pamiarsa, pemerintah Kabupaten Buleleng sareng Forkopimda kantun nglimbakang program ketahanan pangan pinaka silih tunggil program prioritas visi misi Bupati miwah Wakil Bupati Buleleng, inggih punika manggih kabupaten mandiri pangan. Bupati Buleleng, I Nyoman Sucitra maosang, ring sajeroning manggih mandiri pangan ring Buleleng, Pemkab Buleleng maprakanti sareng samian baga rumasuk Polres miwah Kodim 1609 Buleleng, malarapan kawentenan existing lahan 6.000 hektar are miwah pola tanam 18.000 hektar are, ring panguntat warsa 2025 kaaptiang sida dados surplus padi 1.500 ton. Polres Buleleng sampun nglaksanayang inovasi program ketahanan pangan, malarapan nandur benih jagung hibrid, utawi sane klotah benih jagung goak poleng. Memang masih banyak sekali kita perlu untuk membantu petani, baik itu pada saat mempercepat proses pembibitan, penanaman, kemudian pada panen, kemudian pasca panen. Ini alat-alat yang kita perlukan untuk di Buleleng untuk mempercepat ya, walaupun Lianan punika, anggota Komisi 4 DPR RI, I Nyoman Adi Wiryatama ngapresiasi indik gegiras petani Buleleng. Dane nureksain gegiras petani ring Buleleng kantun idup ring sajeroning majuang baga pertanian. Wewidangan Buleleng sane akehan kering, ring galah pungkuran pacang ngwentenin sumur bor, sane sida ngwantu petani ritatkala sasih panes. Nah, tentunya tadi yang menjadi permasalahan di Buleleng ini kan air, sumur bor. Nah, ya, para petani kita karena kekeringannya sangat tinggi di Buleleng ini. Jadi, kita akan prioritaskan pertama bagaimana Buleleng ini dapat bantuan sumur bor. Kemudian embung-embung kecil itu di musim kemarau atau di musim hujan airnya meluap, di musim kemarau tinggi, tidak ada yang nahan. Itu saya lihat sangat diperlukan di Buleleng ini. Yasari Yuli, Bali TV.